Galing ka naman dyan. Hello Halos mga sabihin mo na idol, lang. good afternoon. Galing ka naman Dito dyan. na naman kami sa Rivera. Oh, di ba? Kasama ko naman si Bulinggit. Yun, at saka yung boss namin. Bulinggit. Bulinggit na yan pero magaling yan. Uy. A shot! Yan ako sa kanan. Shot! Ganda na ng palo ni boss. Hanep. Wow. Kaso, kaliwa. Naku, ganda rin. Grabe, dikit din. Oh my goodness. Ow! Sir. Tik. Ayan, sir. Galing.